se ni tendu ni jay nin radio nin television do kulal be men yalon ko kabo Casamance ka fu babama ala sango sanna men akake Gambijang introduction ya kenyamin alhamdulillah bari radio do kula modo nyinin kanu la diamunola anin television do kula ya banne kumo santo duma bulba mara ya banne sango sangal kabula baba noma baba bedenta menna ko ngayta dal la nyami baba mo molati me ya lonko ala samba palaso mento ala ya long woto jonglu doyata baka jonglu fana nyanta lon nara ko ala ñi samba place jumala to woto mbele nyanta kafula ala korando kono ka sembendu ya ñi manyan na jube la fana bayring birin tuba bolu man na wotumo bakilin fakilin bango kilin jam fuka dum jine bisaw fanna do manyana jube la karboda min do ma fan o manyana jube la to nyama kunu hani birin demarcation nyi tuba bolu yake wonya badi yalu le tuta sunkurule kabila wulu tuta sunkurule nunto fan kebal katu nga moy histoire to demanding ko morba do le benu njanga be jara e ka fay kan khalifa karamo kan khalifa ani sirin tuba mu ngani kili terol le muti e ñoo kibaro moy fo kan khalifa wulta jata ta sirin tuba jube kare mul men fota je siata bari nga kaw kul moy je e ko mata ñoma momo sa fanjinde a ñoŋe momo kubante momo sala sila wulo fo ñoy histoire fo la nene amoyala ako Serigne Touba ko kan khalifa ngayin kibaro mo bar ni ñama loy fango kan nde sonna ko ala simbe ba kay bar mbe si se kilo ni yambe o bon le balale ni ma bonde bala be to wala pola ba lafta e balanga may sije ninka hani na enam bala o be kanola ya sab yo mente woti bungolo be wala nyama bundo gulte jang dimba mala di jambara e kanam ka Casamance bundo be Casamance dimba mala bari inata kanam la janne itarasi donc aboko drong ni kinto ni suno nyami nyokon e ko boli cikala itano ete bono la nyoto abbe wala nyam banku fulo be wala nyam wala yatinna ngaaje ko nyimu banku kilinati woto ninga mo soto me alonko ala la sori molem mo manyana tula koma be nakabala nga wulindi nga itande ko ala e kule din tolla et puis baba la ko don danga ku kilna korosi je momo be inabe dunno nyobulu walla ibe ku nyini la bulu du kare kana jube ay nasoro safe wallahi safe wala safe ale moni ma amendi babala ala de malo baba daleto aba daleto na banketa Allahu akbar o mu kulati mi ala futata ya kata ini be baba balay lafta kunyin labulu akata ya diamundi ya bankendi aya foye ko nyine be kela wala nyine be kele wala nyine nay men foro bande o tamputo wallahi ngawolon ne nakoro siroto na joyandi mirodo ngal adjenyame donc baba alhamdulillah barako ata fanam fama biri ngele mo salim ay banki jamal leka anyala nyinatina kul dunda nyokul biri wato wota gambe bulanola
gambi dum farna duwa be bi malum fo moli yalon fo malum barna duwa jamaati li ndawlato ha talibo men babulu jaw siara de ando nyanta la wala nyama o alhamdulillah nalbe baba la korando kono mbela do ko albe wala ngal tendu wala ngal jeyi ale na ñi déplacement ke kabu jamba njeli bari baba fongo be wala to kana bir kama jang kanje o fana mbadiya kamma kano kamma katumbi ñi banku fulul dendandela ha wo alale oke alale kawke ñina tinna tumando nsika sama sku cika ñamen ta janko cika no la wonyam hani janka foyla ngo ha nguluta jang bari arsalon kon de la wulu ba fonkere janalti ka de kurkurta wolto ngajjena no birin kora be ndam mabulun kam bandi ma gasi joran dembul kanona da tan ning banku biletem sate iye men man jale kanu min dunda dawoda dunia bela ka kalamudo aguto alhamdulillah wo badiya jokko ngalon alabal jolala lon nali ya foko ala fonle wo dali ako ni badiya jokki abe siyo jamfandila ni ya kuntu asisi o sutiyande woto kunindi de ha wo mu kuleta aliyaka al fonle mbe mo be yamarla kadu babala ko don da be fono la mona be je be mo yamarla dron nga nyomuta akanoto nga nyomuta sembentu yandoto nga nyomuta abunyato andon ni woketa nga dua ala ya menyi jang ni woketa tumando kairo jama nata fola nyoko ninyi afundo futata dawoda na ya kalimofo ala be kelale nyimbangu fuloka ando akatu wala na sewota dame ha ala banke wuluka ka sahabat ka nyinya to alama o melan natim nyimbadi alama melan naltima mon men be lamoy kan bir radio to television to kana pour ñu le futam ma jang ngal be tentu ngal jey ngal nal temo kanole fane tul sembentu ya pour kana jang nin ko baba an konte famo barin satul fanal fo bayri nga mo boro mo moleti nabi ya fo kuma ko nyame mbe jam molle bar mol fana be janantele woto kamala bal tendulal be ngibe kal be lamoy kan mbal ni mbarala alla kanola bayre mota kano jonola lonna ya fo nyala ko birin ale duniya dada man kanola nyom fen dada ha kano nyom fen wo tije bayre ala ni kila ma walu wa ni ya fi sala da fen loti kanola ya sa o mo gubalde de ha ni ya fen do be dala duniya kon ala muhammad kanola ya sabu mankel karanade barin ka wolo moy lonnal woto mo kubalde kano ben ni ngatol menu tema ala baraka alni baranta al jonon ala baraka ayatina sango kono nka jube wato me ya lonko bayri den na ku ko don mu nya folati ni na molu ka fojang ni wato ngata exclusivement ngata rakasamas way parce que les mela ku karandina woron de fanan kana ku soto membe karlel nin ko melo la fonko dronoma dombi dobe kasamas fanna do la malon ko ndela calendrio janibe jumu wala sibito soto la fo kar woro duyina tema yana muta aj wonga bulata kuna wulu la woto wala nyindente taje nyina na nyina nga kuntu ko avril na datida parce que woni el Sénégal indépendance wala ka nyami ñoko ndita do Casamance ko la nen tubabu du na dantita nin fanna do na jine na dantita dawda na dantita wala na ka woni Casamance ka dadi le dela CFA ñolu le 3 mampati ñolu le 5 le 6 mais alon bida veli ngara ñolu to le 7 monsieur ñolu to le 8 betar la jimbana
jata kundala o taran la kadum woto wo samino be to mel lato kan kontita lato ala nata ke itol fo anila hajolu be parce que be indépendance o kidimando damma o satina nga kenyoka bayen to le tamu nyote donc o avril si o kibaro di mon la men yalo membe o ma fon le salon ko betal la o tamandamo wala nyama inshallah o kola ngal tendu do ngal jeey yo jali ni long ila jeli sentiment c'est bon fama jiya bije Casamance Sénégal ja nani ñiko ibuka kugeno mo dum ton ko koma e ni be wilta e wi e be dula la bije wallahi na mira ko o fana c'est jeliya ila jeliya ku ka pile jeliya ko non inshallah rabbi lafta ko lo munat na ni invité wi ibe no ma futati folo ngajele ko anin ke balu la diamo don na dindi ya nyaaw ñarandi nga dolu moy goto mo be doare mbak ko duwa ben ciosanol andunga histoire jamal moy duwa kamunerke ñine landala ngam minen duwala man nada ñokun sarle ñokun saro wala ñindi manke sendir baake birinde ba dat la won dindi jaw kato mota hajala muso dirande la o taymo o wato ndebe ko rata la wato men dindi jaw ni ko non ke wala yata fam bi ngasa njomi ndangamo kaka bi badara njibi danditano men dindi jaw le adati birim ba dat lande mawdi ndi ya jube anu gal alfal men wali maw jube dolum katara nga sumu mfon sitilo ko to no ko selo ga ngatara picci foy bala fagn yenso kadu nene anyo ka kanjalo yenso na chika mfon ya bedi kala made bala ga man na ñine ndemo to aw kala ndemol me nak lafta jal yalla kala na me cioti silang nada wala la andu ko ni nada jang nin naata jambe o sotono dinata wala jibede woto baba naate koole nene fo laba ni men dara o ka ñobati ko ñi mo ba kat nene ngoto ñalan ko bari ngalunne nganyina mo ba alunne tumando abe hapu bento hani mang futama bari so bidala nga bari ni manyi fo dilaran ko to fego bondila fundo bondi madi baye njaabe men na ko nyeko ibate be soto ayo mu jahanga kan wonde ibate be soto wala mu nyindi inara me nyine duwato ya soto le nyim fengol men bana ya di le be sam ay wala fo nyako nyi ibate be soto afon waro de be dindi jawle de ni ajem ko nganyo kun sarle je damate ka boy ko nakri frontiero bala picci dunda kambore fulamoro bije bowe nyolo kono na jelu male wotu mon tulo moy katwa kala no mon di lafta na ciosano ba na karola mavo hani nyo ni imavo ko jale ba nyon do keri mais na nga suti ajela wotu mo bewle nyine kan ñine yaatina manke sendiroke birim badatla ka duwol ka bol kana jina kunchum bañol kan kata fo ñi mbarbalo nene momo to moy ci jikino momo la nalla la teroto o sahil ni dal ci ko yago bañol bere bay suma la ñol ni bere bayindi ni be ka wosido ka dunya ko duwabe bola dame ngate banna jiya kata dama te jefa ngawul moy dindi ya kono nyi nada nudo siyandi anata hamu warande bari nzonda ko alala de marolam ka dun ani alabe kudi la ka feroro farandila men sa atariyan dombi alala yo dun sonno mo kono akonyeta yayi naketen alala de maroto
molla taman serol jeeto ndebe wulla wato men wutumo jale si ko balle bi jang mais camere kan e kan pek sando ndetara wala nyama fo bi medame andum ala nata ndema fana kan bi folo maje ko njita ngamontel ngala fara oto donc sonde ye même fo du ala karola alfalo di sokala di nga fendi men soto nga dota kaatu birim badal lam fama janna belela ko nye ifele ka dum ku ko le mbakoro akko nye ni be jali yala kana jutu barin tafu njulu la ka jangaya kana jutu e andum kana itande mola ko nti ala en place le ndele beteng yana ako nye kana wolo ke tumando ni yoke ku kendo be satala ke ballo yamorol de ala de maro dum bulata wolle noma do wanyini bulata wolle noma do wanyini bulata wolle noma mbama mfama jellem fondo mawti kar do bi dindin do be jube kanjang ha akana dunia mota 15 ngoti akana duwa mota 15 ngoti mbama ni mfama na soroko dila ngam fama otumo be ko rada la buka fe soto de kamen soto na sumo dolto na 500 francs atatamela way bari ka boy mbaw nga kala la ñoka fo ndelo kambani yakoro fu nga bungolo fama nga du do ku fama du merci te jaay sando jiba ko mbor Allah akonyo wallahi fonata wulu faniyal bari itita yefa imam mosu to membe nyikele inshallah akonye si jamalo menu te nyinde menu siada nyinde anda to nyalam bu jamal fele wallam mbama fanan ni mba samala nkame han ka bi bunya da satala na kodo tallul ganyoy du mala nga dunga bulu na comme kawandal ka fo ni nyame a ñi mu dindingul be kawandelati isa kalamuta akatama tenede na kuluni famma ji kono o kola kuta sotola ni mawul samba nyola ndenga mira mawala mira kuta sotola na fa ko nyending muna hakate ni tema kota ki ko nyako ten ni tema de yebbu nyame ngene soroko men kenna mi da mawulu bari ñin lonu be tarlite buru mo ñi mar wala la sewole atina ay wulu fo nata kata ko ngaka ndebe soto fengel wala ngala nyoka fo nga sambara da hiji woto mo fama beleta mono ane bi mbaka daga ngamo ñi me bi daw fa kala duniya mu wolati fasi kata ñine mbula ni dualal noma andum man dandula kili ha alhamdulillah ouais absolument man ni ko ñewta belo ne ka bele ni jali question flo même la ki ni kawal wali ni ki de kora anen funa fula jam ngam ko ibe karandiro la num e ka ni kora sama nyonti na ne karandiro bula jeel mu kuma balete kora mankuru sankata mo nyini kamuta ina ne o fonye diamo kono ba vonki jo farata nde kora no rim bande mun nada ta bay konde anga kuro sangale ankay e ko mo karamon dam te keri balko de tarlala nga kuro sankaay o ngam ko sedendela alfa bal mo dum do wulila bar alfa lu fana e ngani yo senade konto diata ni mo ndaw dum nga wuli sembo men c'est tout doux man nga men jem de sonna nga jube anya kono ngben ko ngol jimena nga bul fulo dila nen si ñoy no nga ñoy andu woni fenne bita ñola nga ñene muta ke bal be kam ke ba bal be jannon alfa bal bari kora ni ngatra ni ndirbi je birin ko manta minyina do mo nga kuke mi alo nga mambeta
mfamala kan sindi ala bunton ko abe fenne dila na kora fo mo nun ko no ndata mbula nga fundi ndela kora no na daten na do man dinno julu dandan wonna wodini ma mi akabulu nga bulale bari yalo londo me alon ko adunda dulabe dulado to e bum fulala bi jang bundo bi je na dunda je wade sutu nga be wala kala je be nyina la bola je ndol angale to nga wole short term store wala bungi wade sutu bungulam but long term store du bundo bi je na dunda ko no sa yo man na nyina wulula no do man new ta danga karam ke fo sanji tang ani woro ni fe medun école normale auto nga karam do commencer pour kata ka qualifier ko ke karana sire moti medun nawdo re camera tele kora kota ya dunni sonno moto kora tata na dunta école nyindo min kala jele na do morol bi jena fo be bi je bitu wo jakalo ko élève wala ñinde ha ñine jël ba ma ko ñim élève volti radio lo canada kan samba do kay la passo lo joye na ye ajube fo vraiment ñim élève volti ha mais be wala jama wala nata ma koy parce que ñim fulo le be mbulu bi alvala dia molam kadun bidin dindi ma ye mutam bulodo men dun la karam mo do pa ma ko se fo e akay ñin don taw dun rumoy ko ko ma ñol kebaata tuba bo men na dawol bonne te ñin dun na akay munam ko sa indi no dindi be to la ma fo se fo la mut fo yela dinul dun akay de ñin dun na akay munam keba indundi akay ni nga ñin dundi iko ñela ka be kumula dunia ba mo dinga dundi o tiñata kaatu nun do jalololu kam muta ibita ibe alquranul karne hadisol long ka jaliani hadisol nyami adu wala baata xamoto do mi balanta ñobul foy ye bañoto aka inde ba dundina aka ida mama wulu par nun do kewal ka nga ñañol ete a wulu ñam fana nga wulu wala ñam donc mba dundila bar silang ibe jikirate o men nam fana be ñim fole ko ñimbe fulo be la no eden koy ala ko ha aketaten ate amela tinyata abuka son na garam mo fon jola ñen do na kaajo sefo kaajo lunkile na karande la do kay hey akaite ila ñin di wakay ko akay hakil sifa be ñin na fo ala de hak ñaglo di adat akay ñi be kala ko wulete kada hakil fa son bala dindi hakil to yaaje fa ko mata odo mbarugo nengala kuol manta ko wala karola sike nyi gamem fo bina place soto la tuba karam fanna jirana da son kota ke kana karam mu jo kuol nara tenne ma nta fono la moy nyine karande bari fala o de ngaw kalamuta naw dindia wato tumando wolle ma ko be dun nata ko développer wala to birim bon hamo so do be école nyinto ngam fan soronne ka femudo ni kora ni aje mano ko jalolu wallahi jalo keme wuli kilanga siata men ben karande ban kamem fo men ben jube ka walla be lamo kay ya moy ya lonne wallahi men sin karanda siata no ni makka mote kilindi me yenno asiabata me nak ala ma fo sutuma ma fo janga ma fo jumal nun ko da ma fo jumal doyata naati ala kula ñini me ya di wala ha ñine kataraje yele mo yele ma iba ñongo soto la dulato ak funti la aya no amano ala la ñino la kulu keta tenne to ala na dan de ma bulita wala fe fo bi metembo men yo me birim bodo dulato karandiro fana bulata ñame nata karamoto mbe karandiro la mais na kafulu kalo jariba kano kam kalo ngata siri mbas wala kam ko soro ba nga ko soro camera fenna ka dum mol la ala no ko sembo wara ha ke samba kudo leto aki kan kanu fo ma be kala nyaadi kaful be lola drong
mol ke kul firin kula nkadu sada dolu kono dia ku yay be sunkudu ni ngota lay ba fudu sit lay ba bit lay ba fala ila muso fe bari nga hakilo leta mbalantawul bela goto fo si fudo david lato nyimbe ala de maro ni wonde dindi ya siro ñane ka fonni ke ala manga kundu kayra ko asembo warta den na sintora nun la do bari ñu leena tan dema parce que ngadura la ngaba be jele ñine ka wala mu janti he kariram o gara ya no o gara de kilo diata mbo wala ñine gannu obi yo silang kul na rasia molu kanantara mbe karandiro fongola be dure mbak ka foyna wala sato wena non foyta subuntole non sitara dinul kundo me karandino asiata jumani sibiti imanna dawoto silang e dimasol ma ka dun tenam nin tawatul kan ngaje kam men ke dinul ya ayon fata ko akanta kembul hakati na éducation nationale safe ko la retraite totale parce que ñi lafta mbadan dan kalandiror anum ñi mañana ñi don torala ñi fana mañana ñi torala ndefo len na yañi ni di amol ke da bari ina da yam fuñe parce que tumu karandiro fana nole katu karam mun kundiyo me mebola ala wato akuwala abe brikama adiam rafa nyaajo wata akonyi karandiro no nyaabe ko ne gambe be fola karandir lala ngaay mbitala mem fonyo am fonyo tan barna da hani odumo fan doli ya mira comme man kende ya parce que kora man la kul man muli comme bi am yame ni diplôme mo men be nyimbulu diplôme of education na wala sot diplôme men be nyimbulu akabe wubula la kata mun na kora koso ba me odumo kora fana bu nyaawo nyaama baba bake e ka cikal do yete bat fa kuma na men sota dira mais ala na tan de ma miro do soto ko mbadra la compagnie comme au chestro na fimul kafu nyoma ngako woni no wala na take ala na da de maro la nyeje o fana karando bula wala nyaawa Korani tenne karando fana bula tenne comme yañi ni kanya jali say simone fono 5 génération parce que ika modo je bibi awoye ay fione tambindi jali ya fonti wallahi wala na nga ñing kacal ke malla fay ke ni siade bar dombi do be dunna kono do lafta dunna kono sa konto dia kay dandala ko ni ko be silo dol tala asi toranole ite ba me bita dame ite futa lawto asad na dol si chocho surno kar me sangi kilim fula sabanan janna be woro wala sotla fo fendro ha wala katara ko ma comme fote anin namiroto cosano fanam ben ko di kangala comme cosano do ne bayi tan no la ñina mo karati ñi mo ñu mo si falti denga memel wala mo la identité kare modo bi ya dunya ala fen dunya do ni ajibe ron ala cosano ben dunya ka fo ñi mo ñine ñi mo ñu sileti ñi mo ñu karale kon nak kana wolu tu la je na fama jiyo la faje anen kam keban ni lonnal la ko ni seleta ala be jinde la ni fanselen ala si jinde ko julu fula be mo kangodo e fanselen le be dum ko sabale je ani fanjini be sandon ko sabale sele donc sonda ko mo fanan nale men ba datla na anglais to kafo Rome was not built in a day wala Roma je mallo tilikili we mun firi ye kulo do man ne adama do man ne po
awulita oto ni be kudate la man nyebe kana fo bising biming nga fo sew kolon ha ni bising biming muna ne man ko ko fo kadu be ji duro la min ha bile yasin amante ngia folo ni ko ba min na bila be ba duro la min itabeta mamin yani ka fo lu jang kolon sing ka du man sing ka sing fo na duta lu ma abula asama sinin nisin fighting ya sina ji sanu so ay kacha ko le balke ay kacha ko le andi de ala ñinin karo ko la ni nak folo yeme ñinin ka ka bo men ji ñinin nan woyo benta wala ke dañu de be même fo kan de ba kan ngan na dulal dadale na culture ministro ñi ngatel culture ni anin tourism et wala be ñoka wala ngi ambassadeur de science ay mesdames o ambassadeur ya kono defana bénéficier men soto je e ka kodo do man na sansa baram fanan kate yayola nada kunun ko suto la njita da mbota Allemagne Berlin kana Paris la ndata Vivian makoy ala programme nyinto to ma ndana wala Zenith sango sanka oke seru ngaki ñinan alal de maroto hotelol be fata ñinan fane ko ñente tula koma o ambassadeur ya ko de nata place o dinna hotelol ma fanna ko katu nene afo la ko lafta karam molo bana do man no mello ma fu ko ra damato bari junjungoto na do man no mello tamoto na do man dingo mello simbingo nga do man dingo mello wala bala fongol do wala nga molu ñini men yalon ko ñulu lo janni bebi ta ñi dundi o karam moto sécurité do karande je ngam shimo soto je incidence comme salo soto je me alon ko comme théâtre grand théâtre be ñame nawul bele dessiné ngamira nienso livrol boneno ya dinna pour ça image o saje pour ça lon ko mandra diam 15 mara nawul dadale wol belare mais financement mo wala ñini kan mbeddu lalu borom borin kan ka financement o ñini même batina ma livre wala bi jang ani ñi jelle ba alola wala mu culture la karambu mais alon ko jelle ba proposer na ñin don soto mais alon ko